Ada apaan rame-rame tengah hari bentet lu datang ke sini? Makan. Bang, beli beras ketan di Kebayoran. Beras ketan yang lagi bikin kafe. Eh, ada apa rame-rame di depan? Ini bang, rombongan besan dari Batu baru nyampe. Rombongan besan. Betul. Gua kata arah-arah ondel-ondel. Bukan main bang, sebelumnya kalau emang kedatangan air dan rombongan kurang berkenan di hati, mohon maaf. Semua yang ucapin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan kalau begitu enak ya di ya. Nah, assalamualaikum. Yang namanya juga orang pusing mah, kalau lo datang ucapin salam, lu jangan gitu banget lu, Bang. Apalagi apa aja tadi tuh, meledak. Ya bang, kita baru nyampe disambut petasan, bagaimana kita mau buat salam? Eh, kalau emang beras ketan dibikinin tape, Timpalannya uli, bikinnya pakai au. Eh, kalau emang itu rombongan besan baru pada nyampe. Bang, dengan segala hormat saya tolong bukain pintu. Lu kata gua di sini security. Astaga. Gua jauh-jauh di sini bukan buat jadi security. Lah kagak bang, kita datang ucap salam udah ya kan, tuan rumah harusnya bukain pintu bang. Bang, makan buah kenari jangan ditelan sama biji-biji. Iya. Kalau emang itu niat rombongan besan datang kemari, gue pengen tahu apa maksud dan tujuan. Abang mau tahu? Ngapain kemari? Bang Bayu, ini udah pada tahu belum Bang Bayu? Nyari janda. Hah? Nyari janda. Gua ngasih lu belum yang susah. Oh, nyari perawan. Oh, nyari perawan bang. Emang di kampungan lu nggak ada perawan? Bicara perawan kota Bambu gudangnya perawan, tapi paling cakep cuma ada di mari. Oh jelas kampung sini ya Pak ya. Oh, kan manggut-manggut yang emaknya anaknya. Babanya mah ditanya ya, yang ya. Seneng berarti ya. Oh, jadi abang mau tahu? Gue pengen tahu. Eh bang, ada siang, ada malam, pasti ada matahari. Lah kalau bukan lantaran Po Zahra di dalam kagak bakal nih Bang Bayu datang kemari. Po Jahra. Po Zahra bang. Gua nggak salah dengar Po Jahra. Kagak, Gua ya. tanya juragan lu siapa nama babinya? Nama babe Po Zahra. Bang Bayu. Ini orang tua kudu tahu Bang Bayu. Arif. Arif. Bapaknya. Eh, ini gua. Arif. Bapak Arif. Iya, Bapak Arif. Oh, ada lagi. Lu mah jelek banget. Bapak Arif. Ini dengan Bapak Arif. Bukan Bapak Arif, monyet Arif. Oh tuh, Bang Freddy. Eh, lu boleh tanya sama Jamrong, nama gua siapa? Arif. Arif beda nasib. Lah gua udah jadi bapak-bapak juga. Eh, lu ngapa bawa jagoan di sini mirip ini gue sih? Jangan, nanti amit-amit di situ tadi bapak. Nih lu bukannya narik ambulan dah. Hah? Eh, Gojek. Oh, Gojek. Gojek. Lu jelas bang, namanya Bapak Arif. Nama emaknya siapa? Itu baru babanya. Ibu Sugiarti. Tuh bang, Ibu Sugiarti. Bener juragan gue. Bener. Eh, bilangin sama juragan lu. Kagak Iya. salah juragan lu di lemari. Eh, tapi saya rusak daun kuncinya. Iya. Kagak salah apa juragan lu niat datang ke ini. Tapi saya itu bawa jara udah ada yang punya. Udah ada yang punya? Udah. Serius bang? Udah. Bang Bayu gimana ya? Yang pantun. Hah? Oh iya, oh, mau pantun deh. Jeruntuk kuburan Cine, kuburan Islam Bang Bayu yang ngajin. Oh. Biar kata itu pojara udah ada yang punya, tetep aja Bang Bayu yang jadiin. Tuh, Bang. Gua tahu, ini pantun boleh ngapalin. Nanti ijab kabul lu bingung lo. Ayo. Wah, keder lo. Lu mah ngerjain aja lu bro. Lu mah gimana beres aja. Disuruh pantun dan lupa lagi ijab. Berarti bergerak nih juragan lu datang kemari. Berkeras. Hah? Berkeras. Kakek mau pulang? Kagak. Kagak. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak ya. Iya. Nih palang pintu gak izinin masuk sebelum penuh persyaratannya. Oh Bang. jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Eh bang, ke tanah abang beli limau jangan lupa sama kecapnya. Maksud lu? Kalau abang punya mau, abang sebutin apa syaratnya. Lu mau tahu syaratnya? Silakan bang. Anak kodok diam di atas bangku, eh bertelurnya tanggal 1. Iya. Kalau juragan lu mau dipungut jadi mantu, bongkar nih gua punya palang pintu, woi. Mana nih juragan gua pada? Lu pada dagang sate. Woi, mojok aja. Mentang-mentang di Tanah Abang masuknya lu. Ini mertua lu yang turun tangan nih. Ngaku-ngaku nama boleh sama. Tuh, katanya emak sampai geli gua. Geli. Udah lagi. Geli katanya. Lah, Arif. Lah terus kenapa kalau namanya Arif? Gua tanya mertua lu siapa namanya? Eh, kalau Arif. kalau yang ini emang ono beda kayak siang dan malam. Gitu. Pada intinya sama-sama punya anak wadon gua. Bangsap kampung pasti ada macana, setiap kelebihan pasti ada kekurangannya. Sedikit kebuka mainan gerakin tangan bagaimana jadinya. Musrik. Bes. Cukup. Ya. Oh, ada yang begitu. Jangan banyak-banyak, jamrong belum transfer gua. Berarti belum dibayar. Belum. Lah, bro. Hei. Udah, itu mah tenang-tenang aja. Oh. Ditransfer, Bro. Saya pikirin. Oh. Dipikirin bayar. Nah, memang lu pikirin doang. Oh jadi kampung sini kita harus masuk harus bisa nari bang. Silat. Oh silat. Bang, ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa ayah beli. Bintang sawan-awan dihitungin beribu satu, berapa banyak abang punya jawan? Nih, jago Bang Bayu ngadepin satu persatu. Maju, Bang. Wah. Gua kata tukang somai. Bang, gua kata tukang somai, Bang. Somai. Lo somai. Pinggangnya di depan. Kalau tukang somai tas pinggangnya di depan. Iya. Tas pinggangnya di perut. Jangan cengar-cengir. Cengir, Cengar-cengar. lagi. Cengir-cengir. Kapan nikah mah kalau cengar-cengar? Bang, kereta jalan lurus, kaki cangkal beli sawi. Saya mau keluarin jurus-jurus dangkal dari Betawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi hidung lu lope. Terus, Bay. Jangan sampai habis, Bay. Terus. Belum lagi, terus. Terus. Ayo. Terus, terus, terus. Lu bang buka jurus. Gua yang ngap, lu yang menimpalin. Terus, terus. Juragan lagi keluar lagi. Terus. Juragan lu belum. Bang, dikit dikit banyak bayarannya sama. Kagak dibayar gratis. Buset. Tengel banget lu. Udah gokoh. Bagaimana, Bang? Lah, jadi mau bagaimana pun juga jadi. Lah terusin lagi mana? Hei. Bang maju no, gua motor aja. Maju. Tenang biar urusan gue ini hari. Biru-biru air laut, baju biru kayak tukang urut, minggir. Enak aja. Kamu mau melawan aku? Mana sapi wageni? Hah? Sapi wageni, gua nggak punya sapi wageni. Limosin. Tuh. Turun juga. Tenang. Pengen lawan gue. Ini udah urusan gue. Ibu-ibu tugasnya bawa plastik. Saya mau potong belah 7. Gue ikutan nyesetin. Iya. Kurang aja lu. Hei, kenapa? Lu pulang. Kagak pulang begitu aja. Nyolot lu. Jangan pakai lama-lama yang Lu gua kagak tahu. Kenapa? Kalau sarung udah di pinggang. Marah. Gak muat, tolol. Oh, gara-gara sarung Bang Iki, gara-gara sarung. Keluar gocengan Bang Iki. Sini. Lu berantem aja gue dulu. ngikutin. Ini dari mana? Dari Bang Jamrong. Dari siapa? Jamrong. Lu minta sama sono. Ngapain sama sono? Nama kita sama ini. Hei, Bang yang mana nih? Buat lu. Lu aja. Ini yang mau nikah Jamrong apa siapa sih? Terus Jamrong mau nikah lagi? Hah? Winda bagaimana ini? Maunya bagaimana ini hari? Lu mau ngapain Bang Bayu? Yang jelas pengen nganter Bang Bayu duduk di kelaminan. Hah? Kelaminan. Gede, Bang. Sakit. Oh, lu. Siapa yang bunting? Pulang. Oh, gak pulang begitu aja. Bang Bayu pengen duduk. Jelas Bangkunya gue bakar. di hambal, Hambalnya gue makan. Monster. di pohon. Gue nemplok. Apa yang nemplok? Udah bang nyolot lu. Kagak nyolot begitu aja. Gue malu ame Bang Bayu. Wah, malu kenapa lu? Ya, percuma kita di sini bawa artis. Mana artis? Waduh. Sama dong, sama dong. Jangan bikin malu sama artis. Itu mana Adul Oim Carlos. Ente nggak usah galak-galak. Oh, usah galak-galak. Juragan lu keluarin kata. Hei, jangan salah juragan gua juga udah nyiapin tadi begini. Oh, ngerogok Begini. Ngerogok duit. Gatel. PA. Bro, gue kagak butuh. Eh, gue kalau saweran gue sumbangin. Oh, buat masjid. Anak bini gue. Sama aja. Udah pulang. Oka pulang begitu aja. Oh, Lu kasih masuk Bang Bayu buat duduk nikah. Wah, Bang Bayu pengen duduk nikah. Jelas? Lu tahu di Islam apa artinya nikah? Nikah 5. Ini gara-gara nonton Hong Kong nih. Sampai 5. Nikah terbagi dari berapa huruf? Ya nikah terdiri dari 5 huruf kata. N I K H. Betul. Gua tanyain satu-satu. Dari huruf N, apaan N? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Tumben pinter lu. I. Ikatan suami istri. Apa gitu apaan? K. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, A. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Oh, curhat lu. Nah, laki lu pasti kagak tahu. H. Kan nanya mulu. Bego. Banget bego. lagi kali. Lu bener-bener lu. Kolot. Nego lu. Mentang-mentang bini gue pantan lu. Tuh, juragan lu nyampe tuh. Dia berulang hijau. Jangan dipegang. Emang apa? Ini mau lihat celengan babi gak? Udah lah, kesal gue. Begitu. Ya. Yang main udah banyak. Memang betul. Pelites sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita kita bikin siapa? Bos! Belum pantun. Wes. Yang buru-buru aja. Lu girang banget lu. Deras deh kayaknya nih. Berhenti! Emang apa? Lu kata gue topeng monyet. Gue tanya sama lu. Pesan terakhir buat bini lu apaan? Pesan terakhir, kalau bini gue mati malu buat gue. Tolol! Emak gue encing lu goblok. Gue tonjok lu. Pengen nyobain tua-tua. Gue bilangin lu bego. Het, Bener, bas, ah, bas. buset. Lu mau jatuh nih. Ya. Wes. Hah. Wih, jangan begitu biji lu gede tuh. Ganti aja megangnya. Pakai diomongin. Hah? Ajar, Mariso juga gede punya. ajar, Wes, wes, ajar, ah. Wes, wes. ajar, wah, ayo, ayo. Nah. Kalau Kaden balikin belum lunas. Oh. Tuh, juragan nyawer. Kawan nanggung-nanggung. Dangdut aja lu banyak. Awas, awas, hati-hati. Awas, awas. Mundur, mundur bocah. Hai, bos. Bos. Eh, Aduh. Beneran dah, Den. udah. Udah dah. Arif. Lah begini doang, Bang. Abang punya jagoan. Nah, itu baru satu. Ada Masih lagi. ada lagi banyak. Kagak ini, Jen, apa? Dari Paju. Lihat aja lu. No, yang Arif, oh, langsung maju coba. Siapa lawan gua? Gue. Hidung lu gede amat sih. Lu tahu gua galak di sini. Kenapa? Lantaran kondangan 5. Yang atu udah lunas, yang 4 belum. Pin sakit, Pin, demi Allah dah. Gua belum tidur dari semalam, Pin. Tadi pagi gua bangunin lu. Biar melek, biar melek. Kelenyer bener ini demi Allah dah. Kalau nyari duit cuman gocap doang, sampai berobat mulu gua. Lu tanya sama Jamrong. Kenapa? Emang dibayar? Dibayar ke si Brong? Udah job saudara. Gua nyerah kalau jawab saudara dah. Paling kagak jigo. Mau ngapain gua tanya? Setelah lu. Lah setelah gua. Ya iya. Gua pengen tanya siapa nama juragan lu? PA, adik gua PA. Masa gak kenal? Adik gue. Penjelekan lu. Siapa yang namanya gua pengen tahu? Bayu. Oh, Bayu. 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 Bayu Asin? Iya. Oh, Banyu. Bayu mau ngapain kemari? Hah? Mau ngapain? Nikah. Nikahin siapa? Bukan lu. Hah? Jarak main siapa? Namanya Sugiarti. Wah, yang nyanyi, yang temennya Roma Irama. Rita Sugiarto. Gua ngerti. Itu apa? Sugiarto. Sugiarti. Saya bilangin sama Bayu biar tegas. Ngapa? Kagak gampang dapetin mantan gua. Lihat tuh bapaknya, buang ludah. Lu jangan pakai ditegesin, Pin. Dia nggak mau. Tahu nggak? Dia nggak mau. Mengapa? Nggak mau sama utang sawah. Bang, stop gocengan, Bang. Bang. Lah yang gocapan ke, Bang, 5 biji ya dah. Buat kondangan gua. Apa yang mungutin? Yang mungutin Emang jatahnya anak yatim. bener. Gua dong tadi. Biar kasih gue. Lu mau berkelahi apa mateng? Mantun jadi bekal jadi gua. Bang, di kantong tinggal jigawan habis kembalian dari warung. Tadi dari Bonen lagi. Biarin. Jam 6 gua nungguin lu. Pin. Enak ya tembak. Ini masalahnya temen jadi musuh ini sakit. Lu mau bagaimana jadinya? Di kantong tinggal jigawan habis kembalian dari warung. Ya laga-laga lu gue balik ajawan. Muka lu kayak kandang burung. Gua kesel aja sama lu. Wah, udah denger pantun gua. Apaan? Biri-biri gajah-gajah. Apaan? Biarin aja. Bang. Lah, gua tahu ngapalin dah tadi. Lah, gua belum tidur. Jangan lama-lama. Iya. Bang kulit keong kulit gue kicet kulit kerang dalam. Alu kebanyakan ngomong kebanyakan banyak tunjukin kejagoan. Wah. Gua udah tahu akal-akal lu, Pin. Gua udah tahu, Pin. Lu kalau jatuh nyemplung kagak ada sepatu lagi setan. Gua mau nyemplungin ini bertiga. Eh, bapak-bapak saking takut sampai gemeteran. Kagak dia. Sengaja dia. Lah, kalau sampai dia jatuh, bininya ngamuk. Hei, mas! Wow! Gua dari malam belum kawin. Emang enak? Lu mau ngapain? Terlalu. Nah ini, was, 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 was. Ini ada. Tuh, was, was, was. Lu, gua mau pulang aja dah. Bayaran kagak seberapa. Buset deh, gua pada wonyok. Ya, jamaah enak pengantin kawin dapat perempuan. Gua sakit pinggang, Pin. Sakit banget. Bang, jangan divideoin. Ntar bini gua tahu. Nyari duit begini amat sih, Bang. Bang. Ayo, lu mana? Kuat, kuat, kuat. Kalau kak, yang ini kagak nyemplung, ini gua harap nyemplung. Hei, lu mau tahu kata Dora? We did it, we did it. Mana lagi? Ya gua mau nyemplungin got, gua suruh maju. Nih. Dari semalam ini. Eh, Pin, mati dan nih gua nih urusannya nih. Biarin emang sengaja. Napas gua udah atu-atu. Emang bini lu pesan bini lu. Apaan? Suruh matiin lu. Sundelan lu. Tuker sama tebak sampah. Ngapain lu? Hidung gede. Biarin gak usah pakai lama, Rip. Lu hitam banget, Win. Biarin. Bedak gua belum luntur dari malam. Tapi di sini lu putih, Win, kayak badut. Ngomong hitam. Ih, diam-diam lu, hidung lu lope. Kenapa? Pemain banyak. Ya, Iwan belum main. Iwan belum main. Siapa lagi yang belum main? Adin belum main lagi. Oh, Pai belum main. Belum? Rip, Ah, lu punya mulut. lu punya, masa gua gagu? Gitu. Kulit gua warna hitam. Ah. Baju gua warna hijau. Iya. Ini hari kita berantem, kita putin sampai bakal jago. Tak. Yam! Gua tabuin ke topeng monyet bener kata Bang Cici. Lu tabuin lagi gua bukan berantem begini gua. Jarang-jarang monyet angkasa kayak Wah. Udah capek, jangan capek-capek. Aja, Bang. Hansim! Tadi kamu belum megang golok, aku berani. Lu tahu kenapa gua megang golok? Emang apa? Gua belum dikasih duit sama jambrong. Udah lagi saya pikirin. Imbang mikirin, bini gua juga bisa mikirin doangan. Tahu. Gua lapar nih, lu pikirin gak kenyang-kenyang. Jadi snap. Itu masuk TikTok jadi jelek terus gue begini-begini gue. Biasa. Was-was begitu doang. Gue bangunin. Lu mah dendam sama gua. Lah, mana jangan lagi lagi, Bang? Ya tenang, masih ada gue di sini. Oh, masih ada lagi. Hei, mainan mobil, turun lu. Enak banget lu ngomong. Bang, sakit bang, main digamparinnya baru turun. Mana lu? Lu diam-diam lu. Buset, pelan-pelan tolol. Lu kagak tahu gua dari tadi lu ngapa-ngapain baru turun lu setan. Bagus. Mainan lu paling gede juga. Lu kasih masuk Bang Bayu. Kagak bisul. Kagak bisa kalau bisul. Pelan-pelan, sakit. Gamparin aja. Lu jangan gampar-gampar gua aja. Emang kenapa? Gua baba lu tolol. Jangan ngomong-ngomong di sini. Gue berantemin beneran nih. Digamparin di sini. Eh, gua tanya, lu Redo punya bapak kecil? Kagak. Nggak usah marah-marah. Ya terus, terus. Eh, lu gampar bapak lu 60.000, gampar lagi sampai mati. Ya emang pedang gitu. Belakang sama Bang Bayu balik. Nih hari balik, ntar malam balik kalau udah boleh masuk dalam. Oh, jadi mau berkeras? Iya. Hei, Jakarta tempatnya macet. Terus? Lahan kosong di daerah Celincing. Ya. Gue liatin muka Bang Bayu pucat, pasti lagi nahan kencing. Eh, yang nahan kencing gua. Kencingnya di situ ada got, Bang. Hei, Kenapa? sekarang kita udah nggak pantas main kekerasan. Ya, terus? Kita main kepinteran. Kalau ngajak gue main kepinteran. Sekolah lu. Ya sekolah. Percuma gue lulusan 6 SD. Nah, SD banyak amat. Di mana-mana cuma berapa SD doang. Ya terus gimana lu? Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Ada ke bawah 10. Ya. Lompat 1. Tinggal berapa? Ya, gampang banget, ke bawah 10. Iya. Loncat 1. Hah? Sisa 9 lah. Berarti nggak sekolah lu tolol. Lah, siapa yang tolol? Lu. Ke bawah 10. Hah? Loncat 1. Ya sisa 9 lah. Ke bawah 10 lompat 1 tinggal berapa? 9. Tinggal 11. Lah kok nambah? Kalau lompat kan dia no. Oh, jadi lu bicara kebo? Iya. Gue mau tanya sama lu nih. Hah. Ada kebo di masjid 5. Iya. Gue seret paginya 1. Sisa berapa itu kebo? Ke bawah 5. Iya. Lu seret 1. Jelas. Tinggal 4. Bego. Ya lu ngatain gue bego tolol. Gue baba lu. Kebo 5. Hah. Gue seret 1. Sisa berapa itu kebo? Sisa 4. Ya sisa 5 lah. Kok sisa 5? Ya kan gue seret dia. Eh, ini bapak lu. Ya. Ini mantan bapak moyang lu. Ya, Gimana? kan gue mau tanya lagi sama lu nih. Iya. Cara jinakin kebo galak kayak gimana? Cara ke jalan kapan? Jinakin kebo lagi galak. Jinakin kebo galak. Iya. Kasih makan, Diseruduk. kasih minum. Dibaduk juga. Ya bagaimana caranya? Nih, coba. Bang, sini bang. Itu jinak kan? Udah. Marah dia. Ajar. Wariso. Kagak jinak berarti, Bang. Jinakin Eh, ini bukan Wariso. Apa gerandong? Iya benar. Ini hari gue tutup. Ya. Biji gue pasang dadu pukul tong-tong kayak cerme. Maksudnya? Ini hari dua jago mereduk tonton rame-rame. Pes. Ya. Ah. Nih. Tek. Nih. Nih, ya. Nih, ada lu. Apaan? Apaan yang op? Apa emang? Kaki tolong. Gua digamparin mulu. Gamparan lu. Ayo. Ayo lanjut. Nih. Ayo. Pes. Lu mau lawan gua, Wan? Pemain banyak. Lo gak jatuh. Ini, Bang. Dah, habisin gue. Brong, Brong, ini lu Buat nyari. nyawer ntar malam, Pe. Brong, Brong, ini lu nyari mulu, bini lu kagak ngomel. Lu pakai kata. Apa apa? Juragan lu ah. Minta mas sono. Iya, bener. Jelas. Bak bener dia, minta sono gua berani. Bak, baris sasaran. Ayo. Lu polos banget. Ini lu pakai golok gua. Usah. Sakit. Aduh, Bang, bagaimana Bang? Abang punya jago udah kalah semua. Apa Bang Bayu rombongan udah pada masuk, Bang? Bang, tenang-tenang aja Bang, makan buah cermai jangan diasinin, makanan di kandang kuda. Iya. Syarat pertama Abang udah penuhin, masih ada syarat kedua Bang. Jadi syarat kedua ada. Nah, ada dong. Abang dengar baik-baik tukang laksa dagang ayam malam, muteran di pasar Kranji. Iya. Juragan ayam pengen tahu, pengen dengar. Juragan abang bukan cuma bisa berantem, tapi juragan ayam pengen dengar. Juragan abang pada bisa ngaji. Bang, insya Allah Bang, pegangan hidup kita sama orang Betawi dua Bang, kudu bisa silat, kudu bisa ngaji. Silat udah kita lakuin nih, guys. Ngaji amal kita bacain Bang. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. قل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Alhamdulillah Bang, semua Tangan Bang Bayu berta rombongan.